Galaxy Pop. Hesperia. Les lumières de l'hiver brûlant au-delà des clochers et des cheminées à demi détachées de cette sphère terne ouvrirent grandes les portes à quelques années perdues, d'anciennes splendeurs et divins désirs, accouchant de merveilles brûlant de leur riche feu. Lourd d'aventure et ne craignant pas la peur, une rangée de sphinx là où la voie s'éclaircit, sous les tourelles et les murs palpitaient de lointaines lyres. C'était le pays où la beauté s'exprimait en fleurs, là où toute mémoire avait sa source, où la grande rivière du temps prenait sa course, descendant le vide immense dans son lit d'heures étoilées. Les rêves nous en amenaient près, mais d'ancestrales traditions répétaient que l'humain n'avait jamais souillé ces rues. Les vents étoilés. Il s'agissait de certaines heures de tristesse crépusculaire, le plus souvent en automne, quand le vent étoilé se verse, descend la rue depuis le sommet de la colline, désertée sans aucune porte ouverte, mais où des hâtives lampes de nuit éclairaient des chambres douillettes. Les feuilles mortes se ruaient, formant de fantastiques tourbillons, et la fumée des cheminées roulait d'une grâce extraterrestre, construisant des figures d'au-delà de l'espace, pendant que Fomalhaut perçait au travers des brumes du sud. C'était l'heure que les poètes lunaires connaissaient, que les champignons de Yugoth germaient, et que les parfums et les nuances des fleurs remplissaient les continents de Niton. Comme avec un riche parfum de terre encore pour chaque rêve, ces vents conviaient des dizaines des nôtres et les entraînaient. Antarctos. Au fond de mon rêve, le grand oiseau chuchota étrangement. Du cône noir au milieu des déchets polaires, s'extirpant de la calotte de glace désolée et morne, poussée par la folle tempête des airs battus et effacés. Ici, aucune forme de vie terrienne ne prenait sa course, et seules de pâles aurores et d'évanescents soleils luisaient sur ce roc escarpé, qui est source primaire où se devinent confusément les grands anciens. Si les hommes pouvaient l'entrevoir, ils se demanderaient confusément quelle est cette construction délicate de la nature qui s'offre à leur regard. Mais l'oiseau évoque de grandes étendues, sises en dessous de la couche glacée profonde en kilomètres, s'écrasant et couvant et supportant. Que Dieu aide le rêveur qui aura ces visions folles, lui montrant ses yeux morts figés en ces golfes de cristaux souterrains. Howard Phillips Lovecraft. Traduction de Benoît Dusénou. Galaxy Pop. Galaxy Pop. Galaxy Pop. Galaxy Pop. Wow. Galaxy Pop. Galaxy Pop.